Hello, good evening. Haimena du gi ma ibe rechai de lei lam gene. Zai i ne, haimena du market chi tau ai neibe lam gene. Singkina tewme, paucha tewme, zai kanghiame tewme. Naka haimena ne chi da, kara tingpat ta, menau kube ting, meibe ting wangchang dai da. Daze anui menau kume zai meikeu ramme mâ ning mi ra hangge samkat i ne chi tau ai nei lei. Pelam zene anui menau ku ze mei rabe ziegene, me gu kechak rangkâng mepui mepeu heu ra leine lau kene ’nrua kai kam dibe ngau ai lu mesui sia sang ta di di lei. Eu lei, mi ne mi dagene mehut gene bam di zai a, haimena sui menau ku ’nzie ra mak ta, mei ’nzie ra mak a, tewmi tew ra ku de lei, leuse du. Menau ku ze mei rabe ziegene tewmi tew ra lei chune, hepuk lu, loan lu lu zai. Tewbe lua tewmi sang da, sakmi sang da, se du pechâng kena dezaine chipau hepuk kai lube rui dai ra hangne menau menam du ngua lu ze meramme gu rangkâng hi ra tat dai, aigumbe ngau ai lu ze mesui sia sang lei. Daga anui mâ ning mi ning ai ki lei, lau kat runne menau ku ai lu ze, dei peirei lung ai ta ra ku mak ka, menau ku ai lu châng dai zeu ga ze, dai ti ga ze, lung hang ra ku da, zai kedei peirei hangge mâ ta kibe tew ra du bam mu, mecham nam ra mang du mâ ta tew ra bam mu, kane chipau rangkâng ze lau kat gene menau kube gene tei ta tew ai kam mai nibe ramme ngau ai lu ze mesui sia sang lei. Daze anui mâ competition tew mak ze, menau kube ramme, kagiabe ramme lit kai mak ze, mehut hut ne tew zeu ne ze tew leine dai zeu ga ze, pelui gu lau ze, i ne a maning haimena da share tew lei. Eu lei, haimena ngang ’nzei mak lau lei, a hang ning zei se du nang hang ning zei mak ku, se du i ne a dage ning zeibe ze, haimena ning de si ai ra hangge, haimena ’nteumena da kiamai de lei. Bye bye, nnui lung si ai dibe la zai, nnui ne lunai de lei nui, kelum.